Hola gente, hoy les enseñaré a cómo pasar el gato demente. Necesitaremos estos gatos mínimo al nivel 30. Mínimo 3 vecinos, y protegerlos con paredes.
Cuando estemos cerca de la base, sacamos todos los gatos que podamos. Si ya lo derrotamos, será garantizado el gato.
todo, denme like y suscríbanse porfa, adiós.